jeba po ňom. No vytočia to jebne, že mám v sebe toľko energie ako kokot. A tento kokot, keby sa nové choval, robil to. Ale on sa vyvesí psychiatria. My sme všetci blázni, on je normálny, vieš. A bum, bum, bum. A tu už čaká zradenie, Janko, nemáš mi. A žebrak voláčko má a furt žebre, rozumíš? Kurva, na čo žebre, kurva? Piče vyjebané. Toto nás sera. Sám si nevie nič, ty kokot. Nič do huby, ty kokot. Ale... 100 kokotov musíme na položbe. 100 kokotov. Bez tým mater pojebaný. No nej, možno, rozumíš, koľko má rokov, aby si kokot, však ti jebe? Tak sa postav na mňa, kedy on tu bude mať? 90, koľko si kokot nás nevydrží. Frárku, kde si nájde bukričak? Bukričak, ty kokot, nemáš frárku, ty kokot, nemáš frárku! Kokote! Háď do feťacky! Jebané. Ty kokot. Prestaň. Nerví, ako tu šilmi na behno za kokot. Jeb na to. To nemám, nervie kokot. Sa chová normálne do piče. Od zajtra, keď sa nebude chovať normálne, doje sa motorovú pilu očané, ty potrať kokot. Spílim ti nohy, ty kokot, no bez spílim ti nohy. Pojem do basí, zahrajte, ale odpílim ti nohy, ty kokot, za toto. Nervy do piče už. Kokot, už sa nebudem ovládať za to. Od zajtra, keď tu nebudú nové zákony, ti hovorím, ty kokot. V praxi berem guličkami, takéto gulice mám doma. A nezažiješ toto, ty kokot. Rozumieš, ty kokot?